Сӥзьыл таӵе ярмаркаос Ижын но мукет каръёсын ӵемысь ортчо. Писпу но емыш вайись мукет будосъёсты мерттонлэн ӵапак вакытэз вуэмын. Татын котькудӥз вуз ӟечлыко адске ке но, Россельхознадзорысь ӧнерчиос басьяськисьёс понна сюлмасько. Катъя котькуд сорт будослэн нимаз лицензиез луыны кулэ, ӵапак со возьматэ ӟечлыксэ. Уго урод будос шеде ке, со басьяськисьлэсь юнме трос дырзэ гинэ быдтэ. Мыныса выльысь басьтӥськом со будосэз, умойзэ басьтом ини, шуом, о ведь. Нош куинь-ньыль ар ортчыса солэн емышез луэ. Вот. А со дырын асьмен куинь-ньыль, тямыс ар ортчиз емыштэк, асьмеос улӥськом, тямыс ар дорын улӥськом ини. Писпу пуд будэтӥсьёслэн нош асьсэлэн зэмлыксы. Кат куронъёсты рос-прос быдэстон озьы ик соослэсь но дырзэс быдтэ. Тулыс, кысык вакыт музъемен ужамез кулэ каре. Лицензи басьтон трос дырез быдтэ. Милям одӥг улмо пуосмы гинэ, яблок пуосмы, 70 сорт. Каждоезлы, если сертификат бичано ке, вань дыр кошкоз бумага бичаны. И или милям выбор: будэтӥськом или бумага бичаськом. Сад-бакча кузёос асьсэос быръиськоно луо ини. Урод будос басьтыны кышкытлык вань ке но, вузкарисьёслэсь лицензи возьматыны курисьёс ӧвӧл. Калык тодмо, эскерем питомникысь басьяськыны тырше. Александр Бекузин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.